Iti panagnato ti presyo ti produkto a petrolyo, apektado ti turismo iti syudad. Gaputa bumasbas iti bilang dagiti turista nga agturturong ditoy. Dakkel met ti epekto daytoy kadagiti babasit a negosyante. Iti agtultuloy a krisis namnamaan dagiti MSME iti syudad, amay paanda iti basit a ginawa, babon iti temporaryo a panagbabati babayadan da abwis. Agtatarit nung buten ti lokal gobyerno iti syudad para iti suporta kadagitoy. Report kinalap ni Jezryl Khate Lapizar. Malaksid iti transport sector apektado metla ang ti turismo kan dagiti babasit a negosyo iti syudad ti Baguio kagiddan ti agtultuloy a krisis iti petrolyo. Maobserbaran ti panagbabati bilang dagiti turista nga agturturong iti syudad numantay manarimaan pay laeng ti summer vacation dagiti pagadalan. Gapu iti daytoy kasapulan nga agkisay ti trabahador ni Manang Susan nga agtagikwa ti mesa nga eatery iti Burnham Park gapu ta agkurang ti maipasahod nan kadagiti trabahador na. Talagang apektado po kami dito kasi siyempre karamihan na customer namin dito yung mga turista. Yearly pa na tumataas ang upa namin dito, madam. Tumaas ang upa, pati yung mga permit namin tumaas din. Hinihingi namin kay Mayor kung pwede sana babaan ng konti para hindi naman kami masyadong mahirapan dito. Kabayatan na iti kaudyan a monitoring ti Baguio City LGU at latta iti 35 aging 40% ti panagbabati bilang ti turista iti syudad. Maibasar kadagiti accommodation facility iti syudad kan iti Tourism Council agkalkalinaed a nababa ti tourism arrival. Yung ibang accommodation facilities are still reporting yung zero occupancy during the weekdays. Pumipick up lang tayo during the weekend. Kinunanamet nga agtultuloy ti panagtatarip nung da may papan iti tax relief kanda dumapay nga adang tapno matulungan dagiti apektado iti sektor ti turismo kan dagiti micro small kan medium enterprises. Itong tax relief pinag-uusapan pa namin ng ating local finance kasi kinakraft nila kung ano yung mga pinag-uusapan pa nila kung ano yung mga recommendations. Tapos yung microloans, pag-usapan din namin kung saan kami saan kukunin yung pondo doon. Namnamaan namat nga aprobaranan ti City Council dagiti revenue measures tapno masolusyonan dagiti parikot iti syudad nga intunda ti agdama a krisis. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.